Yo. Nangoku mntasekhaya sezawujika izinto kuhlala kunje bana hlala kuswak ngolhlobo kuswak ngalo sizawujika izinto zona ngemini yazo yinto ethi ke ngokwena mphulaphula mhle kuyinto ofuneka ubuyayenza wena funeka ubambelele nethi phaa kwelaa themba ungaphoncuka uphoncuka oku kuba akho nto ehlala unompela wendo man hayi bo soze kaloku sijika nje bathi into engapheli iyahlola kanti ke itsho into esithi ngokuqinisekileyo zizawujika izinto sijika ilemon ebezimuncu sizenze zibe mnandi mntasekhaya ithi into ibilikhali jika ibe yincindi kusezaba kuhle kusezaba mnandi ndizama ukuthi emntwini namhlanje suphelelwa lithemba mntasemani suthi ubonakale ngokungathi mhlambi kugqibela kwento leyona into eqhubekekayo kusezaba kuhle. Mandithi ke mna ke wena mphulaphula umuntu bangabe usakhongozela usahamba nathi isikhululo sakho ke siso esikhuluma ne-FM 95.0 phethwe la ntombi yasemaXhoseni igama layo nguNombulelo nguMaria wakwamasoka ikhuluma ne-FM isikhululo sakho sikanamathotolo sibetha kamnandi siqhekeza siphezulu kweqaqa eMontrose Studios apha kwaBulawayo ndidla ngokuthi ebantwini ndingulaa mntu ozingcayo ngale nto endiyiyo yona so ke we are just proudly Bulawayo ke bantase proudly Zimbabwe proudly Mathebelaland proudly Southern years ininzi into ndizoyibalisa ndigqibe mna ngesisithuba kodwa ndizama ukuthi emntwini zingcenga lento uyiyo yona ndidla ngokuthi mna ndingulapha ozingcayo ke mntase kuthi mntasekhaya kunjani nyani mani zizojika izinto bantase